Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana wa nafa'ani fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min hubbi antibaratin aidan qarib wa huwa jaliyul wajhi aksuhul gharib. Likasrati tafsir awli nudrati fi dhihni katarki bifi kanuhyati. Wa min hulan iku setengah saking tasbih di'tibarihi kelawan milang-milang wajah tasbih aidon halih maneh padha karo mujmal qaribun utawi tasbih qaribun utawi tasbih qarib wa huwa utawi qarib iku jaliyul wajhi tasbih kang pertelo wajah tasbih. Aksuhu utawi sewali qarib iku al-gharibu aran tasbih gharib. Lekas roti tafsili krana akeh tafsil. Aulinu droti utawa krana langkane tafsil. Fi dhihni ing dalem ati. Katarkibi kaya tarkib fi kanuhyati ing dalem akal. Tasbih dengan memandang wajah tasbih, yang pertama adalah tasbih tamsil, yang kedua tasbih ghairu tamsil, yang ketiga tasbih mujmal. Tasbih tamsil yaitu tasbih yang wajah tasbihnya banyak. Ghairu tamsil yang wajah tasbihnya tidak banyak, hanya satu. Tasbih mujmal yaitu tasbih yang menyebutkan wajah tasbih. Yang tidak menyebutkan wajah tasbih, tasbih mujmal. Yang keempat tasbih mufassal yaitu tasbih yang menyebutkan wajah tasbih. Yang kelima dalam pelajaran ini adalah tasbih dipandang dari wajah tasbihnya. Yang kelima yaitu tasbih qarib. Yaitu tasbih ketika mutakalim menyebutkan musyabah dan musyabah tidak membutuhkan angan-angan. Wajah tasbihnya sudah maklum, tidak membutuhkan angan. Jaliyul wajhi, sudah tampak jelas wajah tasbihnya, tidak membutuhkan angan. Seperti contoh al-jurratus shaghir, gentong yang kecil, wadah air, itu kalkuzi fil miqdari wasyakl, seperti halnya kendi juga wadah air dalam ukuran dan bentuknya. Ini tidak perlu membutuhkan angan-angan. Contoh lain zaitun kal asadi, zait seperti singa, fi syajaati dalam keberanian. Daru zaidin kadari amrin, rumah Zaid seperti rumah Amr. Fi syakli dalam bentuknya minimalis, limasan, itu mudah diangan-angan, mudah digambarkan, tidak perlu angan-angan. Wa aksuhu al-gharib. Yang nomor 6 selain qarib adalah tasbih gharib. Tasbih yang membutuhkan angan-angan karena banyaknya tafsil atau karena langkanya. Yang banyak tafsil seperti contoh wasyamsu kal mir'ati fi kaffil asyal kama ra'aituha badat faqal jabal. Wasyamsu utawi srengenge iku kal mir'ati kaya kaca benggala. Matahari bagaikan cermin fi kaffil asyal dalam genggaman orang yang jempe. Wong jempe iki wong sing ya wis mati separo, tangane ra iso obah, iku jempe. Kama ra'aituha, ketika aku melihatnya
badat fauqal jabal, tampalah ia di atas gunung. Contohnya adalah wasyamsu kal mir'ah. Matahari itu bagaikan cermin. Bagaikan cermin. Perinciannya akeh, matahari kok digawe cermin ini kaya cermin ini. Mungkin padha bundere, mungkin padha bundere. Mungkin meneh iso apa? Iso bersinar, iso nak di ning ngarepe ana sinar kan cermin itu memantulkan cahaya. Memantulkan cahaya. Wa wajhu syabah wa al-hay'ah al-mujtama'ah. Wajah syabihnya adalah keadaan matahari yang berkumpul di situ, mulai bulatnya matahari, isyraqnya memancarkan cahaya, isyraq itu memancarkan cahaya, wa suratil harakah dan cepatnya gerakan, secepatnya obah. Cepat dan bertemunya hi'ah. Hingga pancaran cahaya itu menerangi janibid daerah, menerangi sekitarnya. Jadi memang butuh angan-angan ya sing cetha bundere karo sinare kuwi. Bundere karo sinari seperti halnya cermin karena padha bundere. Kuwi nek cermin bunder. Nah cermin kotak ya mestine contoh iki adalah cermin bulat, cermin bulat. Ora mungkin nek cermin kotak. Ning pondok ana cermin jarang sing bulat. Kuwi cermine wanita kuwi sing gawe pesolek ngono, gawe bersolek. Cermine wong lanang apa meneh cermine tukang potong. Tukang potong itu wis kono cermin, kene cermin. Karepe apa? Biar orang yang memotong, yang potong rambut di situ melihat apa potongane dhek ana oh iki taktik. Wah iso ditil ngono kaya. Mestinya contoh di sini adalah contoh yang bulat. Sama-sama bersinar, mestine juga ada cahaya. Lah nek peteng dedet masa iso bercermin. Ya. Peteng dedet iso bercermin, ora iso peteng dedet ora iso bercermin. Atau tafsirnya tidak banyak, akan tetapi berupa perkara yang wahmi, hanya angan-angan. Seperti itu contoh mungkin telah disebutkan di depan ya. Seperti taring hantu, siunge gendruwo, taring hantu. Ayat ketuluni wal musrifi yumadhaji'i wa masnunatun zarkun ka'anyabi aghwali. Apakah dia akan membunuhku? Atau akankah dia akan membunuhku? Apakah dia akan membunuhku padha wae? Sedangkan pedang musrifi, benda tanah musrif itu di sebelahku atau teman tidurku. Sedangkan pedang musrifi sebagai teman berbaringku, padha pedang iki selalu ning sampingku. Wa masnunatun zarkun dan anak panah berwarna biru. Nah iki ini kok aku buka kok berwarna biru, padahal zarkun iki ana sing kang klawu ya abu-abu ya klawu. Nek kene tulis berwarna biru, tak tulis biru wis. Dadi berwarna biru apa klawu. Dan anak panah berwarna biru laksana taring hantu. Taring hantu, taring gendruwo. Lah gendruwo kuwi ora ketok mata kaya tau weruh. Siunge gendruwo warnane apa? Biru apa klawu? Hah? Nak butuh ijo hulek warnane apa kae? Hulek. Hulek sampeane hulek ngertine.
Ya. Sampeyan tahu ora gendruwo? Urung tahu hantu sampeyan wis gambarane lah. Apa ya? Wong beda-beda kok. Nek ning Cina kuwi jenenge iki vampir. Taringe apa taring warnane? Kelawu apa putih apa abang? Apa biru? Terus apa meneh? Ya. Nek ning kene ya wewe, gendruwo, jerangkong ngono ya. Pocong. Mediculi. Nek ning barat ki Dracula. Dracula memang karo vampir Dracula. Apa? Ya wis kayane ya wis warnane abu-abu apa biru wis ngono ya, taring gantung. Lah iki hanya menjadi angan-angan. Ya tenan mbok ora ya. Lah makane iki kaya ngene iki sing angel iki menjadi kalau wajah tasbihnya di angan-angan itu sulit, ini masuk pada tasbih gharib. Tasbih gharib. Atau murakab khoyali. Murakab khoyali, hayalan dan terbentuk dari murakab. Murakab itu beberapa perkara dijadikan menjadi satu. Seperti bendera-bendera Yakut yang ditancapkan pada tiang terbuat dari zabarju. Ini contoh ya wis kliwat ki. A'lamu yakutin nusirna ala rimahin min zabarjudi. Ya, ka'anna muhmarasyakik. Ka'anna muhmarasyakik. Seakan-akan merahnya bunga mawar. Idza tasawwaba atau tasoada, ketika bergerak naik turun, itu bagaikan bendera-bendera Yakut yang ditancapkan di atas tiang terbuat dari zabarjud. Yakut adalah putih kemerah-merahan, zabarjud adalah hijau. Jadi bunga mawar kan mawar ki ya mawar merah ana ya. Iki putih kemerah-merahan, terus apa? Tangkainya itu hijau muda lah, hijau tua. Zabarjud itu hijau. Nah, khoyali ini juga hayalan. Ini juga termasuk tasbih gharib. Atau murakab akli. Terbuat dari beberapa murakab itu beberapa perkara yang digabungkan menjadi satu. Akli yang bisa diangan-angan, di logika. Contohnya masalul ladina hamilut taurata tsumma yahmiluha kama masalil himari yahmil asfara. Contoh ini juga sudah disebutkan di depan. Perumpamaan orang-orang yang membawa Taurat kemudian tidak membawanya. Iki kurang iki. Masalul ladina hamilut taurata tsumma lam yahmiluha. Kurang tulisannya kurang ya. Masalul ladina humilu taurata tsumma lam yahmiluha kama salil himari yahmilu asfa. Perumpamaan orang-orang masalul ladina humilu taurata tsumma lam yahmiluha kama salil himari yahmilu asfa. Perumpamaan orang-orang yang membawa Taurat kemudian tidak membawanya seperti keledai yang membawa kitab-kitab besar. Lam yahmiluha, kurang lam nih. Wong nggawa kitab kemudian tidak dipakai, itu laksana himar, keledai yang membawa buku-buku yang besar, membawa kitab tapi ora gunake. Bismillahirrahmanirrahim. Rampung ya tekan bab.
Wa bi tibari alatin muakkadu bi hadfiha wa mursalun itu jadu. Wa bi tibari alatin utawi tasbih kelawan milang-milang alat tasbih iku muakkadun aran tasbih muakkad. Bi hadfiha kelawan buang alat wa mursalun lan aran tasbih mursal itu jadu nalikane den temu apa alat. Tasbih yang membuang alat untuk mentasbihkan itu dinamakan tasbih muakkad. Nau zaidun asadun, alat tasbihnya tidak alat tasbihnya dibuang. Ini namanya tasbih muakkad. Nahu zaidun asadun, zaidun singa. Orang zaidun seperti singa, sepertinya dibuang. Zaidun singa, Zaid adalah singa. Zaid adalah singa. Nah ini dinamakan tasbih muakkad. Jika menyebutkan alat tasbih, ini dinamakan tasbih mursal. Zaidun kal badri, Zaid seperti bulan purnama. Zaid kal badri, Zaid seperti bulan purnama. Wis gampang yuk, singkat-singkat. Wa minhu maqbulun bi ghayatin yafi wa aksul mardudu dzu ta'assufi. Wa minhu lan iku setengah sanging tasbih maqbulun utawi aran tasbih maqbul bi ghayatin sebab ana faedah yafi kang nunggoni apa mazkur minal ghayah. Wa aksu utawi sakwalike maqbul iku mardudun, iku al mardudu aran tasbih mardud dzu ta'assufi kang anduweni angel den paham. Tasbih lagi, jadi karena ini aksamuhu macam-macam tasbih ya. Kemudian tasbih yang mempunyai faedah, yang mempunyai ghayah, yang sudah disebut di depan, ini dinamakan tasbih makbul. Tasbih yang diterima karena penyerupaannya ini ada faedah. Jika tidak ada faedah, ini dinamakan tasbih mardud, tasbih yang ketolak. Ya, tasbih yang ketolak. Umpama perumpamaane terlalu tujuannya angel. Ya, ini dinamakan tasbih mardud. Ini melihat dari tujuan faedahnya dan tidaknya, maka ada tasbih makbul dan tasbih mardud. Wa ablagu tasbih ma minhu khudif wa junwa alatun yalihi ma'urif. Wa ablagu tasbih utai luweh banget tasbih iku ma tasbih udhifa kang den buang apa wajhun wajah tasbih wa alatun lan alat tasbih yalihi kang ngiring-ngiringi yalihi kang ngiring-ngiringi ing ablahu tasbih minhu saking ma apa ma barang urifa kang den kinari apa ma ana mencolot-mencolot ki lho. Wa ablagu tasbih utai luwih banget tasbih iku ma tasbih kudifa kang den buang apa wajhun wajah tasbih wa alatun lan alat tasbih minhu saking ma, ngono ya, minhu saking ma yalihi kang ngiring-ngiringi ing ablagu tasbih apa ma perkara urifa kang den kinawari apa ma. Tasbih yang sangat mubalaghahnya adalah tasbih yang dibuang wajah tasbihnya dan alat tasbihnya. Ini sangat mubalaghah, sangat sastrawan menurut ulama balaghah ya, yaitu
tasbih yang dibuang, wajah tasbihnya dibuang, alat tasbihnya dibuang. Seperti contoh Zaidun Asadun. Zaid adalah singa. Ini sangat mubalaghah. Sangat mubalaghah. Atau ditambah musyabahnya sekalian dibuang. Zaidnya dibuang menjadi Asadun saja. Menjadi Asadun saja. Jawab dari pertanyaan mahalu Zaidin. Bagaimana keadaan Zaid? Asadun. Zaid bagaikan singa. Lah, iki ngene iki lebih baligh. Setelah memenuhi ya. Sampun balik tapi tidak ablah wes kuwi cara sing penting kan boleh-boleh saja, bahkan itu ablahu tasbih yang sangat mubalaghah, yaitu tasbih yang dibuang wajah tasbihnya dan alat tasbihnya. Ya, Zaidun Asadun itu sangat mubalaghah ya. Contoh yang terbuang ada tasbih, contohnya Zaidun Asadun, bisa ja'a Zaid adalah singa dalam keberanian. Iki yang terbuang adalah alat adatut tasbih. Yang terbuang wajah tasbihnya contohnya Zaidun kal asadi atau Zaidun ka asadin bodoh. Zaid seperti si singa. Atau hanya jawaban Asadun saja menjadi suatu pertanyaan dari mahalu Zaidin. Bagaimana keadaan? Apa keadaan Zaid? Apa tingkah Zaid? Terus ada contoh lagi, qaulun Nabi sallallahu alaihi wasallam, yusiku antatadaa. Iki hadis iki tak buka iki ana sing yusiku al umamu antadaa alaikum. Ana sing yusiku antadaa tak siji. Wis anut wae ning kene ya. Yusiku antadadaa alaikumul umam. Yusiku parek apa antadadaa rebutan alaikum mengatasi sira den gawe rebutan ya. Sapa al umamu pira-pira umat kama antadadaa kaya oleh rebutan sapa al akalatu pira-pira wong kang mangan ila qasatiha maring piringe akala. Hampir tiba masanya. Yusiku ki artine hampir tiba masanya. Hampir tiba masanya. Kalian diperebutkan kalian diperebutkan. Hampir tiba masanya kalian diperebutkan oleh sekumpulan pemangsa yang memperebutkan makanannya. Oleh sekumpulan pemangsa yang memperebutkan makanannya. Yusiku antatadaa alaikumul umam kama antatadaa akala ila qasatiha. Hampir tiba masanya kalian diperebutkan seperti sekumpulan pemangsa yang memperebutkan makanannya. Jadi umat Islam, kalian ki umat Islam, iki nomor siji diperebutkan oleh pemangsa seperti pemangsa memerebutkan makanannya. Wong Islam ki rebutan. Nak arep pilkada arep pilpres ya. Umat Islam iki direbutke. Ya, diperebutkan. Ana sing golongan ngene. Waduh wis ya, diperebutkan. Cocok ora wisan? Dewe Kanjeng Nabi hampir tiba masanya. Hadis ini yang pertama yang perlu diperhatikan, yang pertama adalah orang Islam pada akhir zaman
ini diperebutkan. Kanggo milih swara. Njukuk swara. Ana sing qalu, ana sing kila. Awamin kilati nahnu yauma idzin ya Rasulullah. Sahabat berkata atau orang sing kila dikatakan, apakah sedikitnya kita saat itu ya Rasulullah? Apakah sedikitnya kita saat itu ya Rasulullah? Jawab Rasulullah, qala la, tidak. Bal antum kasirun walakinnakum husaun kahusa isaili. Tidak. Bahkan kalian banyak, namun kalian seperti buih banjir. Pelajaran yang kedua dari hadis ini, umat Islam waktu itu diperebutkan bukan karena sedikit, tapi banyak, mayoritas umat Islam. Nah, Indonesia mayoritas umat Islam, tapi diperebutkan. Tapi umat Islam saat itu bagaikan buih ketika banjir. Kaya entuk, umpluk-umpluk. Ane ngalor ngidul ngono tok. Hanya kuantitas saja, tidak ada kualitas. Saya kan ini jadi rakyat, ya. Jarang sing sapa tokoh sing menonjol. Akhirnya sing tokoh-tokoh sing muncul kan partai kan ana nasionalis, ana agamis ya. Yo wis ngono kuwi. Ketika tidak ada wakil dari ya wis. Hanya kuantitas saja, banyaknya, tapi tidak ada kualitasnya. Aneh. Kaya entuk. Giring rono malu rono, terombang-ambing kaya banjir. Seperti buih iki apa? Tertera ombak rono ya melu rono. Ana tombake. Ayo rono. Tergantung siapa yang bayar. Itu yang kedua. Yang ketiga, wala yangzi'annallahu min qulubi adaikum al-mahabbata minkum. Dan Allah mencabut rasa gentar dari hati mereka, dan Allah mencabut rasa gentar dari hati musuh-musuh kalian terhadap kalian. Wong-wong ki ora wedi karo wong Islam. Islam wis ora ana siyunge. Mergo apa? Mergo gampang dituku. Ngluntung 50.000 apa 100.000. Undaki wis 10.000. Ngluntung. Jadi hadis ini yang pertama, tak ulangi. Yang pertama adalah umat Islam diperebutkan. Ya nah saiki gambaran sing paling mudah itu ketika ya ada pemilihan itu. Direbutke suarane. Diperebutkan. Yang kedua, umat Islam pada waktu tidak sedikit, banyak. Tidak sedikit, banyak. Tapi hanya kuantitas saja, tidak kualitas. Ono istilah kadang mayoritas yang berkuasa. Jadi siapa mayoritas berkuasa? Ya. Mayoritas berkuasa, minoritas tidak. Ora. Tidak menjamin, karena kita itu terbuai dengan mayoritas. Akhirnya hanya menjadi kuantitas saja. Tidak ada cara gampangnya tampil ke depan. Lah ono sing tampil ke depan, ya. Menjadi wakil-wakil. Kudu ana, makane aja disalahke. Anjir ana kiai kok nang politik, kiai kok politik.
kita harus melek kahanan. Harus tahu situasi dan kondisi. Makanya disebut ke kiai iki ana kiai catur. Kiai catur. Ini ana khotbah kaya ngono kae. Nek cara di khotbah wingi diwatingi di garis bawah iku ana papat. Sing pertama kaya wali-waline Gusti Allah, ngono ya. Ya iki masukne kiai sembur, tukang nyembur. Ngono kiai sembur. Ana kiai sing apa ahli fikih ngatur umat. Kuwi apa? Kiai tutur, setukang tutur. Ana kiai sembur, bagian nyembur. Mbah Yai niki kula wetengku. Ya. Niki kula kok mboten saged ngising. Ngono kuwi kiai sembur, ya. Bar ngono ana kiai pergi sembur terus kiai tutur, setukang nyuturi. Mbah Yai niki hukume napa Yai? Kula angsal kodhok kok kathah meni. Haram kodhok, tapi saged didol. Iso didol. Ya tetep haram. Nah, kuwi kiai tutur temenan. Tapi anten sak kali truk Yai wah. Lagi kiai sembur terus kiai tutur. Nomor telune Imamul Adil. Kiai catur sing dadi pejabat ya kudu ana. Kiai catur ing pecaturan politik. Sing nomor papate kiai tandur. Kiai sing gawene tandur bisnis wis duwite akeh. Ya, kiai sing duwite akeh. Apa-apa ya tandur duwite akeh. Kiai sing nggarap sawah-sawah hektaran, akhirnya sugih. Kena berjuang. Lha ini 4 ini. 4 sing menjadi negara iki. Ana kiai sembure ana, njaga semburane. Ana kiai tutur sing nuturi bab syariat, ilmu agama. Ana kiai catur sing mengurus masalah siasah politik. Terus nomor 4 kiai tandur, gawane tandur, ora ngurusi politik, ora ngurusi sembur, ora ngurusi tutur. Anene apa jenenge panen sing akeh bar ngono terus gawe nyumbang. Kuwi jenenge kiai tandur. Sampeyan masuk sing ndi? Urung lah, sampeyan santri kok urung dadi kiai kok. Lah, cara gampange seseorang kuwi ana ilmu ulama, iki mau kiai tutur. Hikmatul hukama, ilmu hikmah hukama. Iki ilmu hikmah ki apa? Ilmu sing manfaat. Ilmu hikmah ki apa? Ya kuwi nak sembur kuwi, ilmu hikmah, sembur. Wah, aku terus maca ana ning Syekh Ali Albuni, Syekh Ali Albuni. Biasa ning kitab-kitab sembur kuwi. Kitab-kitab sembur. Ya. Ana maca donga iki. Wes ya. Kok ora mbaji-mbaji waca iki. Ngono. Kuwi kiai sembur. Ana kiai tutur, terus ana siasatul muluk. Ana siasatul muluk. Antasaddara ala irsyadinas ila atallahu ilmal ulama wa siasatul muluk wa hikmatal hukama. Kamu jangan bersedia menjadi irsyadinas, menunjukkan manusia ila a'tallah, kecuali kamu telah diberikan oleh Allah ilmu ulama, ilmune ulama, tutur, hikmatul hukama, sembur, karo siasatul mulu. Telu kuwi. Siasatul mulu. Politik lah wong hikmatul hukama ki piye sih? Hikmatul hukama ya basirah tajam. Mengetahui apa ya? Atmosfer alam ngono lho. Jadi kejadian wis ora ana gaibe lah. Kuwi hikmatul hukama.
Ya terus ilmu ulama, tahu akan hukum syariat. Tahu akan hukum syariat. Ngerti Quran, ngerti hadis, ngerti ilmu fikih. Yang ketiga adalah siasatul muluk. Duwe ilmu catur, perpolitikan ngerti. Politik isi piye sih politik? Sing penting pendukungnya akeh. Politik ngono. Penting pendukungnya akeh. Sampeyan mang dadi mursyid pendukungnya akeh kudune. Sampeyan mursyid ra ana murite kok jenenge mursyid apa? Kudune pendukungnya akeh, pengikute akeh. Iki kudu siap dadi mursyid wis ngono kuwi pendukungnya akeh. Wis duwe siatul muluk. Siatul muluk kan pendukungnya akeh kudune. Terus yo ilmu fikih mumpuni, terus baru duwe ilmu hikmah, sembure kuwe. Dene kok tandure, ya ndelalah ra bisnis akeh ya duwite akeh dadi papat kuwi. Iki iso diwok siji, iso ngrakep siji. Iso kuwi, tapi ya lengkomene ya. Jarang sekali. Ya wis sugih, wis apa jenenge ahli hikmah, ahli ilmu hikmah, ahli ilmu agama fikih, terus meneh ahli politik. Wis papat-papate. Nah, ora ya sampean milih salah siji wae. Ya. Tapi biasane ilmu masuk ilmu catur iki biasane wis ana sugih dhisik, wis duwe tandur dhisik biasane. Balik ning hadis meneh. Yang pertama adalah umat Islam diperebutkan. Yang kedua, bukan masalah sedikitnya umat Islam pada waktu itu, akan tetapi umat Islam seperti bui yang terombang-ambing anut ombake. Anut rono ra iso dikondisikan, ra ana komando. Dia terbuai dengan kuantitas, terbuai dengan mayoritas. Tapi mayoritasnya bisa terpecah belah, ra iso gabung. Awit biyen angel gabung, ya. Masa kok gabung yo angel. Aku ora kanggo ning partai kene pindah rono gawe partai meneh. Ngono. Ya. Ya wis ngono kuwi pancen sudah diprediksi oleh Rasulullah pada 1400 tahun yang lalu ya. Yang ketiga, Allah telah mencabut rasa gentar di hati musuh-musuh Islam. Wong Islam gampang, wong pinggiran-pinggiran kae, wong desa. Keempan we nyampan sak karung keempan. Anteng ya. Yang keempat, wal yakdifanna fi qulubikumul wahn. Dan nomor 4-nya, umat Islam telah terjangkit penyakit wahan. Wakila wamal wahnu ya Rasulullah. Dan ditanyakan, wahan itu apa ya Rasulullah? Dijawab Rasulullah, hubbud dunya wa karahiyatul maut. Umat Islam terjangkit penyakit namanya penyakit wahan, yaitu cinta dunia dan takut mati. Cinta dunia dan takut mati. Hubbud dunya wa karahiyatul maut, cinta dunia dan takut mati. Makanya ana wahan. Umat Islam takut wabah dari Wuhan, tapi tidak takut penyakit wahan. Umat Islam takut penyakit dari Wuhan, tapi mengabaikan penyakit wahan. Hubbud dunya wa karahiyatul maut, hubbud dunya wa karahiyatul maut. Cinta dunia dan takut mati. Penyebab kenapa orang Islam ini menjadi rebutan seperti buih tatkala banjir yang terombang-ambing. Tidak ada rasa takut, tidak ada rasa gentar di hati musuh-musuh Islam. Karena umat Islam sendiri sudah terjangkit penyakit wahan, yaitu cinta dunia dan takut
mati. Sing dadi pejabat wis ngono, aku nak bela iki akhire kepentingan ora kepentingan Islam. Wis makane kudu ana perwakilan menjadi kiai catur iki kudu ana. Ya tapi yo kudu sing mumpuni, malah kiai catur tampil di kono malah anut ombake kono. Ada ya sangel abot kuwi nek wali sing dadi kiai catur kuwi ya sangel. Ya. Iso mewarnai malah warnai. Wis ngono angel ngono ya. Ya. Mahalus syahid walakinnakum gusaun. Kamu seperti buih. Kaya umplo. Ora ana gunane swara tok. Ana sing berkanunan ora ana. Ya kudune apa? Ana sing menggebrak ngono, ya. Kene dhewe Islam ana Islam ekstrem, ana Islam kanan, ana Islam kiri kok, ya. Ana sing garis keras, ana sing ora wis kene wis beda kok tumpul ora iso wis. Ngono ya. Itu bukan karena cinta dunia atau takut mati, kan nuduh kan ana siapa wis ya karang kae anak buah kekuasaan kae seneng donya kae ben bayarane akeh. Ya ora mesti ngono. Itu kembali pada diri masing-masing. Ya mereka juga ya umpama duwe ya sudah semestinya wong partai ya tetap membela partainya. Wis ngono kuwi. Politiknya sekarang lawan, besok bisa menjadi kawan. Sekarang kawan, besok bisa menjadi lawan. Akhirnya kene ya sing paling penak ku ya tidak ada sesuatu yang paling indah kecuali kebersamaan. Wis pokoknya bareng-bareng tapi yo sing satu visi satu misi itu. Satu visi satu misi. Ya. Al-Babusani Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Diwacana dene. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhu fil ibadi ayatun gharib wa wajali wa ta'asul gharib li kasrati tasdili awli tudrati fi dzikri tasdiki fi kabari wa bil dibari alatin mu'aqatu bi afiya wa mursalun itu wa min ma'qul bi ghayati yafi wa asul mardudun ta'asufi wa ablamu tashbih ma min quli wa alatin yani bi ma'urif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.